Qhov tseeb tiag peb txhua leej txhua tus uas neeg nyob rau lub ntiaj teb no ces yeej zoo thoob ib yam nkaus xwb. Txawm tias koj yuav muaj txhia nplua nuj thiab muaj kev txawj ntse, muaj phooj ywg coob npaum li cas los txog thaum uas koj ib pas nqus tsis tuaj thiab koj lub plawv tsis rhiav lawm ces txhua yam ntawd puav leej dhau mus yog luag li tag nrho. Es yog li ntawd peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, yav uas dhau los ces cia li muab nws tso twj ywm mus thiab tsis txhob nco txog nws ntxiv lawm es thiaj tsis ua kev nyuaj siab rau koj lub neej thiab muaj qee zaug peb kuj xav mus rau yav pem suab thiab xav txog peb lub neej no ua rau peb mob taub hau thiab pw tsis tsaug zog. Es tej kev txhawj xeeb ntawd niaj hnub los raug rau hauv peb lub neej ua rau peb nyuaj siab ntxhov plawv. Tiam sis Vajtswv txoj lus uas qhia tseg nyob rau Mathais tshooj 6 nqe 34 hais tias, yog li ntawd peb tsis txhob mus txhawj rau tag kis, vim rau qhov tag kis yeej muaj kev txhawj txaus rau tag kis lawm, es kev nyuaj siab hnub twg yeej muaj txaus rau hnub ntawd, tsis tas yuav mus nrhiav kev nyuaj siab los ntxiv. No yog ib lo lus uas Tswv Yexus nws qhia meej tseeb rau peb txhua leej txhua tus tias peb los nyob rau lub ntiaj teb no nws tsuas yog ib vuag dua xwb, es tsis tas yuav mus txhawj xeeb txog txhua yam uas nyob rau lub ntiaj teb no. Txhua yam no peb yeej nqa tsis tau nrog peb mus. Es yog li ntawd ces peb los mus nrhiav txoj sia ntawm Vajtswv, los mus nrhiav txhua yam uas peb npaj tseg rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Txhua yam ntawd thiaj li yuav yog txhua yam uas yuav nrog koj nyob thiab koj yuav mus txais nyob rau saum Vajtswv lub teb chaws. Es thov kom peb txhua leej txhua tus paub nrhiav txoj hau kev tawm hauv lub ntiaj teb no thiab mus txais txhua yam uas muaj nqis saum Vajtswv lub teb chaws xwb os mog.